ekkert í kafinn. Ok, ég ekkert að fylgja í þessu neitt. Þú bara ekkert í þessu. Þú bara með þetta hérna. Þú bara með músuna sko í rauninni bara við hliðina. Já. Það var ekki að geta. Og svo það bara +1 +2 +3. Já. Þetta ekki svona. Ég ekki með ritaraborð. Nei. Þannig að ef þú ert ekki með það, þá ert ekki með þetta. Þá tekið það bara og tekur þú frekar ritaraborðið sko. Og þá gerum við bara svona og ég hleyp upp ef ykkur kemur. Smári á alltaf að koma. Otherwise they play with 6. Haldar, þú bara fyrir. Haldar, þú bara fyrir. Jæja. Allir klárir þarna? Hvað fyrir það? Finna mann Káir. Yfirtaka sending Simon! More Káir! More Gunnar! Yfirtaka sending Gunnar! Come on! Okay, here we go! Come on. Wide open, wide open. Each score, Tolly or goalie. Come on, two boys. Goalie, stick out, goalie. Goalie, get the goal, stick out.
Takk upp lúkinn og standa með hendur upp. Kemur eitt, kemur upp. Kemur upp, laga match upp í rákasteg. Stíg út, stíg á við það. Besta, Óli. Han är 51. Reina, Simon, ni vill tacka goda lycka, come on! Reina, Simon, håll Simon! Hälsas! Komma! Donna, fixa, Rein! Kauer, kom ni, Rein, Kauer! Ja!
Send him to the left, please. Send him to the left. Yrittäkää, send him your cover, come on. Alexander! Eastern cover, come on. Alex, go! Tristan, don't sleep. We are all asleep, cover. No defense at all. No defense at all. Get up, send him. It's good, Paolo. Kom aan, stig ut! Voipa!
Ég veit. Svo ég veit. Ég voru að gefa 1-3 bara. Það er 17-14. Hver er að vinna? Káfi. Nei, sjáðu, við vorum að skora. Við vorum stík. Káfi. Þetta er númer. Það gerði svo besta. Þú skora 17. 16. 15. Já, var þetta sért hvað nefnir á því var þér? Hann Það er ekki svona lífið sko. Hann er Það getur verið það. 16, 15. Ég snesi við 16. Heimalínu með 15. Heimalínu 15. Og yes, nei 15 heimalínu. Káfi 15, Káfi 16. Svo ég. 15, 16. Já, fyrir með þetta. Komið. Já, 16. Koma. Það var 10 á 15. Koma. Alltaf gera. Koma Káur. Tíman á stað. Stiga út núna Káur. Koma. Ilmei, við þurfum að tala. Koma. Og gera Káur. Box out og gera. Koma.
15 mínútur. Strákar, kom það! Koma! Já, komi! Rikki, Egil! Koma! Svo er ég fann að það var ágjörð að ég var að það er ég var drýtlu sem heim. Já, ég fór inn og leita, það er bara í Gunnar, du är med skål. Gunnar är med skål. Simon är lågt. Gunnar, du är i fest. Vigis, du är inte tackad film. Jag kan tagga in. Kom an. Send him to the left. To the left. Sånn! Ja, det er spett! Biggie, Anton, Kauer. Simon Boll! Biggie Boll! Alla sammen, Kauer,
Pressa fotboll, David, Simon! Oh!
Fjord to 8. I want to see Tori and Gunnar on top. Isar og Alex in. Alex. Come on. 14 vindt eruit gezien. Arno. Al je gaat eruit, wat ik laai ja. Dit kan ik zeggen. Outjob. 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 Let's get this ball going.
Maggie, kom gauw en Maggie, du Simon! Jawohl, Maggie, kannst du mal nicht! Maggie, du Simon! Jawohl, du Simon!
Afsakið þetta, þurfti nú að dæma líka. Þú má taka við? Nei, sagði já. Já, ok. Það fara yfir þetta með þér þá? Jú. Þessi hluti er nú ekki flóknir en þetta. Svo sérðu þetta hérna. Ég er einfallega að fylgja þetta síðan hérna. Keflavík og svo. Þetta er svona rauðast hérna. Það er ekki alveg skiltið með með. Það er bara þú segir styrst. Það er þetta meira, þá getur alltaf að skrifa. Og hérna, milli leika. Sýnir þetta svo hún. Milli leika. Slekki og kveiki og upptöku. Ég fann það bara til að vera með síkvöld leikir. Gera bara beint tilbaka. Það er ekkert annars. Ef þú vilt fara út í það, þá getur þú breytt litunum á með bakgrunni. Bara eina. Ég er ekkert að svona sérstaklega inn með fyrst og bara þessu reyngi. Svo þegar mótið er búið, þá er þetta einfallega bara slappa. Svo bara setjum við það niður, ég gengst þú frá þessu þá bara setjum við. Og er það hérna á hvernig tíma þá? Nei. Ég átti að vera hérna í fyrsta leik sko, en það annars það? Já, en það er verið. Það er bara að vera þannig. En líst þetta er væntanlega náðið bara að rótara þessu. Það er bara, lögnin eru þá bara hér. Stík. Já, hér komum. Tekið. Flott. Já, góð átum. Líkurhúðin er hér. Ef þú talar hátt eða öll er það annað út að þörðu útsendingu og ef þú segir ekki nú vilt ekki meira, þá er það bara ekki. Það er bara sorry, þú vitir á þessu. Kjöri tækifæri.
þetta bara heyrðist út í bílinn.
Kemur!
Námið, þetta voru 2 stig. Sem steig á lífina, ég sá það, handandi 3, en þetta voru greinlega 2. Áfram Valur, koma svo! Upp og niður, upp, á rétt stað. Stíga!
Það kemur ekki eftir það. Eftir þessa. Tóli, skriða bara fyrir. Tóli, opna. Tóta með hérna, Tóli. Róli. Þetta náði hérna, Tóli. Við styrkjum það, Tóli. Það er nóg tími, Gabbi.
Helgi!
Mest að spáði því, það er bara að finna sjálfur á þetta, skýrið þetta. Þetta er bara dagurinn. Og niður á. Já, þess vegna voru ég komið upp, þetta er leysa, ég vissi að þetta vilja fara niður. Riggur riggum þessu.
Eitt vandamáttur eins og við gerðist og það skrýnist í þessu lítið. Það er ekki hótt á dagfyrir á. Það tekur þetta raun. Þú veist að það er svo sem bara að horfa á það. Það er alltaf ekki upplýtt. Það er stríðið. Ef einhver ætti að vita þá var það maðurinn þinn. Það eru hér Heldur var að dæma á. Allar í 15. Gauti og Víktor, skipti svona bann. Ég skil ekki bara að gera það. Nei. Serðu ekki skilur flegið þetta ekki.
Fjölnir ekki bara með 15 fyrir vítaskoti? Var Fjölnir ekki bara með 15 fyrir vítaskoti? Skýrslunni. Hæ? Ekki sagt skýrslunni.
Innkast. Takk inn Frosti. Hei. Jú, Oddi. Já. Takk inn. Oddi, bæja.
skýrir þannig. Og það stressar sig ekki að það.
Getur búið 2, þú getur farið á. Það er 4, 3. Það bíkó er líka loka. Það vantar alltaf þetta bíkó. Ótrúlega. Það er svona. Þetta er að vinnur hérna í bíkó, sko, þannig að þessi borgar eftir þetta, þetta er bara fyrirbóti sem bara skila þessi í nót ekki og borgar sem bara gefur upp í tíma. Það er þægilegt. Það er líka bara, þú veist, þú verður hans. Já, ég held að hann er yfirmaður, þannig að það er mikilvægt að vera svona verður stóru. Það er sem áminna mánar. Það er alltaf bara, maður horfir ekki eins og mánuðarfötuna, maður hringi hann og svo hann og svo klukka. Ég fór hérna í... Hvað gerður þið við Tinnu? Er hún bara ennþá sofandi? Þessu vakna? Sara er ekki heima? Hvað er þið með? Alls saman. Það vaktur hana? Já. Ég kom hún á fett. Hún nefndi ekki að koma með það því að einhver myndi beila á hann. Hvað er strákarnir aðra? Ég held að fíkugengin myndi mæta að styðja sína menn. Já, maður átti að Já. Hæ. Já, skoða með mig, ég er bara dúrfærstunni. Ok, hæ. Já. Til og... Ég er bara að bíða til kaffistofnum og svo farið í leik. Hvað er ég að segja? Að Viktor hafi verið að hringja á þessu þá. Þú er hann ekki að koma? Stiga ut! Gå rakt ut! Hallå!
Why did they get it? He gave 1 6 points. 6 points to you. Wake up! Christina! Valur, 300 forward, 50 meter. Vila. Gunnar! Hij doet zijn team, dan schouder! Chris, Valur, you didn't touch a sending. Now give me one stick. Ja. Kom, pressa. Kom, finna mannen sig, David. Pressa Kauer.
Should be attacking. Come on. Yrittäkää Alex, siinä man! Oli Jalpa Vera, kova! Come on! Come on. Eitt skot, Alexander. Eitt skot, Káir. Stikla down, keep for Gunnar. Come on. Speed on. Stíða okkar telja. Hendur upp í Snorri. Hendur upp á mig. Koma móti skipti. Korger. Anni.
Fórum á móti Vilturum. Hvað sko? Nei, ég er búinn með námskeiði, ég þarf bara Vilturum. Okay. Nei, það ætlar að taka þar á fríbúna. Alexander, du är med 5. Du är med 22. Alexander med 5. En new man. Gunnar, du är med 16. Issar, du är med 10. Vem är med 22? Okkar hæðir þessi íbúð. Ola, du är med 18. Hvaða? Issar, go back. Issar, go back. Hvað er það stoppað? Alex, du är med 5. Kom on. Pressa, Gunnar, Alex. Pressa fullkort. Alex, pressa fullkort. Kom on. Inte stoppa. Kom on. Við erum ekki með bíótökum heldur, við erum bara með skrýmur. Já, það reyndar stendur þetta mjög út sko, ég veit ekki hvort ég taka upp eða ekki. Lengur að horfa? Skal jeg lýsa leiknum? Hver er að lýsa leiknum? Lýsa leiknum? Það heyrst allt. Heyrst allt? Ok. Og lýsa leiknum svona 2 mínútur? 1 mínútur? Lýsa 2 mínútur? Já, lýsa leiknum. Hvað er að lýsa leiknum? Stórinn að búið. Sendir á fólk. Straka. Já.
Alexander, du byrjar! Alexander, du byrjar! Signola! Avstår! Vänta! Gå upp tillbaka, Kauen. Kom här, ett skott, kom här. Skipting, Ola. Nummer 9. 5.
Hey!
Spilum og sætum og körfuna. Koma frá vítarík.
ekki á það. Já. Þú getur sem við erum að stuðatöfnum líka með þetta. Það var vel. Það er að gera á milli leik. Í uppfæri stuðatöfnum. Það fara núna. Þetta er hálfleik. Það er þetta. 10 metrar á drafni. Já. Flokkið okkar að taka þetta að vinum minn sko í Mexiko. Hann er búinn að horfa á leikinu. Það er ekki. 5 minútur. Það var líka mjög Gaman fyrir það að spila í stærri úti. Sengur leikurinn með sengur. Þetta á að fara út. Þetta fór í síðastu viðni sko. Ég vil þarf að þetta fyrir og það leikurinn við. Orðið framfyrir. Davíð, Nóri, það er með tvær. Nóri! Bara að stríma þessi jáli. Þess vegna getur við hengið að við leik. Annars er það góður að þetta.
Frábær þjónustæðin fyrir að gefa þeim. En við náðum það býði vextur og hans horfa 5 og nótt í 5 í Guðstu afsættir bara fín gæðin þá eru bara í Mexiko Gaman að þessu. Við sjáum það næsta móti.
Rúlla!
Við verðum að pressa á bótt. Já, áfram. Einu horfsteinn á fundi, koma!